Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шалхо, Дала лардойла вай цунах. Ши юьхь ю шалхонан дуьнен чохь ехаш. Хьалхарниг хаза ю гайтамехь къайленца. Мотт говза марзонан куьцехьа бекаш. Нах Ӏехош, тӀеберзо доккхачу хӀилланца. Хьалхарчух тилорца дохкуш шен некъаш. ШолгӀа юьхь ирча ю, Ӏалашо хьулйина. Рицкъанна, бахамна техкина тӀайнаш. Ямартлох дин дина, шалхонех герз дина. Мисканах хала бац цхьанне а Ӏехорехь. ЦӀена бу уьш синошца дуьйцучух тешаш. Ткъа шалхонан харц синош шайтӀанца эрехь. Нахана бале довла бохамаш баржош. Шалхо ю чӀогӀа ша адамашна хьаьхнарг, уггаре доккхазе шен стоьмехь долуш. Шалхо ю уггаре Далла ца ерзнарг, нийсонна, бакъонна бӀосталла кхобуш. Массарел кхераме шалхонан тобанехь, мунафикъ могӀарех молла ву олуш верг. Дала а, элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцинарг гайтарехь, массарел хьалха ша жоьжахатан гӀон верг. Шалхо ю ден доцург, ваьшна тӀе лацар. Шалхо ю стаг Ӏехош, пайда вай лехар. Шалхо ю бинчу бартах вай дохар. Шалхо ю хьайбанна а деса куьг кхийдор. Шалхо ю бакъдоцу муьлхха а дош алар, харц дуйла хуушехь, цунна тӀе товжар. ХьагӀ лоьцуш, къайленца гамонаш лелор, гӀийлачух, къехочух дагца ца вашар. Шалхонан шолгӀа сурт моттаргӀа лелор, гайтамна, аламна шен кепаш хӀитторца. Шен дагца ца дехарг маттаца дийцар. Массо а чот лоьру вайн Делан ницкъ бицбарца. Аьрс бин Абу-Бакр.